A mak nyi mek ji̱ ben a kä ji̱ sijin. A mak nyi mek ji̱ ben a kä ji̱ sijin. Ka ji̱ wä kiu sijin. Ka ji̱ wä kiu sijin. In the end kɛ wi̱i̱ wä lɔny dee nɛn ka fuam. Dor mɛn ni dhaa mi nyi mɛy ku nɛn ka fuam wä lɔny than mi nut buŋän. Yi ŋan wä liŋ kuɔm ni bäth kuɔth a kɔmɛ nɛ kɛɛr kɛn daa gin mi cuɔl a Tiger kit guaŋ. Yi a thɔ yi ci ka naak, yi ci ka naak a guɛlɛk. Yi ci ka naak a guɛlɛk. Wä buŋ dhaa mi kɔɔp ji̱ ca kut. Nanɛ kɔlɔŋ yi bɔ wä col dieu tha̱a̱ i̱ da̱ män gin mi nyak yi ka guɛlɛk ilɛm cɔl mi nut buŋän. Yi ka bɛ ket ki jur kɔlɔŋ yu kɛth ka jiäŋ gɔɔc in i̱ käc a bɛr kɛ wä ŋer cɔl di yu gɔɔc a guɛlɛk wa guɛlɛk ŋäny cay. Dee kɔlɔŋ yi bi bɛ ket ka guɛlɛk wä ŋer cɔl kini ɛ guɛlɛk ba kɔm kuɔp mi cɔl da may kɔm kuɔp in cɔl. A cɛ bi yɔw bi wi̱c jɔk yɛl Canada dɔk wi̱c kuar imɔk dee, dɔk wi̱c kuar imɔk dee. Math mɔk kɛ Canada dee dhɔth a ci kɛ dee kua̱a̱. Guɛlɛk peth kɛ dhiee mi cɔl a yi ka wen a kopi kuɔp di. A kɛn a weth yi ki lam kɛn ma buŋ da̱a̱ mi weth kɛn mɛk lɛm cɔl ba thɔɔ bäth a da̱r ji̱. Thɔɔ bäth. Ya biɛ kɛn bä kiɛt bäth kɛn kɔlɔŋ nya wädu liŋ kɛ thɔɔ. Ba mɛ rom kal dhan. Nanɛ gin mi kɔm ka guɛlɛk kɛ lɛm cɔl mi nut buŋän. Gin mi kɔm dhan ka guɛlɛk kɛ lɛm cɔl mi nut buŋän. Yi ŋa̱n ɛ tha̱a̱ i̱ dee män wi̱i̱ kɔn kɛn dak gin mi nu guɔk a guɛlɛk yi ba goc. A guɛlɛk ba gɔc yi, yi ka ba gɔc jäŋ. Yi ka ba gɔc jäŋ mɔk yɔl a nak diaar. Yi ka ba gɔc jäŋ mɔk yɔl a banim. Yi ka gɔc jäŋ mɔk nu ber wi̱n mier cɔl. Ca yit ki dhaa mi cuŋ in. Dee kɛn kɔlɔŋ i̱ biɛ läm cɔl. Kɛn i̱ ya guɛlɛk ɛ ciet i̱ wä läm cɔl. I̱ go̱o̱k i̱ jiɛc mɛy. Mɛn i̱ cɔl i̱ ya. Da jal mɛ ma yiɛr ja̱ŋ mɛ gɛ bä lele mɔ kɔlɔp, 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 kɔlɔp. Ka ci ya yiŋ ben ki pi̱i̱ ki yiath ŋɔ ben kɔnɔ ma caw. A kɔɔpɛ kɛ yɛ ba jal piɛt. Kuɔm ni pɛth diɛ yɛ ba jal piɛt. Yɛ ya wuth kiu bäth. Duŋ a kiɛl diɛ ka mac ɛ pup. Gɔl gɔl bä mac. Ka ja yiŋ ki mac ba tɔŋ diɛ. Mac ɛ kɔl a ɣöp nyuɔl a röp. Ji̱ wäth kɛ wɛy kɛ bäth. Ka kal röp bä dee ka nyuɔl daw thɔ. Kɛn a ben mi̱i̱th wet a ba nyɛ kɔny kɛn a ba jal piɛt. Ba jal piɛt. A ki̱i̱ ɣöö cäŋ jɛn ɛ ka läp kɛn a ben ji̱. Kɛn ɣöö ri kɔny ɣöö kɛ ɣöö ni ji̱ ba wä pɛth wä thɔn mi nyin nän yɛ kɛ cäŋ. So kuɔm ni kɔmɛ nɛnɛ a Tiger, Tiger a guɛlɛk pɛth wä thɔn mi wä dhi nän. A i̱ dhaan ɔ mɛn nyi mɛy kɛ wä luthi kuɔm ni kɛ many kɛ pecɔɔt kɛ kɛny yi thɔw. Yi ba kɛ thiec in ta̱a̱ni yi ci ka gɔɔc mac ji̱ mak a mak wä thieth in kambut aŋkabut aŋkabut da̱a̱ gɛ gɔny ben. Ŋuɔ kɛ da̱a̱ guɔk jam ni diɛ gɛ gɔny. Dor mɛth buŋ dam ma gɔny. Buŋ jiɛ cɔl ma guɔk lɛm cɔl. Kin bi ji̱ jɛ mɔk. Jiɛ cɔl ma guɔk lɛm cɔl mɛy daan. Buŋ tek. Mɛn a daan mɛni mɛ gɔk jiɛ lɛm cɔl buŋ tek. Jiɛ ba guɛlɛk bäth a guɛlɛk bäth a ba jiɛ piny cɔl. A guɛlɛk bäth a ba jiɛ piny cɔl. Ɛ nyɔ ya many nɛn go̱o̱k nɛ nyɔ jal many mɛn a yɔl la video nɛn a kɔɔpɛ nɛn. A ca path a yɛn yɛ di jɛ ka naak a guɛlɛk. Di jɛ ka naak a guɛlɛk. Lan wi̱c kɛ nɔk. Wi̱c kɛ nɔk dhiɛɛdɛ. Video mɛn wä liŋ yi. Law yi kɛ jam ni. Buŋ liny buŋ tarir ma guɔk kɛ SPLA-IO. SPLA-IO kɛ nyak a wä ri mi kɛ nuaak go̱o̱k kɛ thamärɔ. Riɛk mi cäär kɛ lɔŋ kɛ gɔny di cäŋ ma cik a cuŋ SPLA-IO. Riɛk mi cäär kɛ lɔŋ kɛ gɔny di cäŋ ma cik a cuŋ SPLA-IO. SPLA-IO ba miri. Buŋ tarir ma guɔk SPLA-IO wu wäthi wu man thaakit. Buŋ tarir ma guɔk SPLA-IO. Jak mi SPLA-IO cik a mak nuaak cik a naak ben ɛ kɛt kɛn. Nuaak nu yɔl ɛ salam. Kɛ lɔŋ riɛk mi cäär kɛ gɔny dhuk ka jam a rac a go̱o̱k nuaak ka kɛ yom ɛ miri ma ca cuŋ. Wu salam jakɛ kɛ dam. Yu dɔŋ ɛn kɛ nyiŋ ɛn wäth wu täm di ciaŋdɛ. A ciɛɛni kɛ jam maak a liny ki jurre. Jiɛ yuɔ̱ŋ jiäŋ a yuɔ̱ŋ guɔk a yɛ kɛɛrɛ. Jiäŋ a yuɔ̱ŋ ka biäm nam. 230 a thaw guɔk a. Wu cuk la thil mi tɔk dämän. Jiɛ yuɔ̱ŋ kɛ pan col a däŋ ɛn guɔk a. Jiɛ yuɔ̱ŋ kɛ bay let guɔk a. Lanɛ ka bɛ kɛt jäŋ. Jäŋ mɔk dhal yɛ Malakal. Kɛ bɛ kɛt jäŋ. Yuku kɛt ka gbɛlɛk. Kɛ bɛ nyak jäŋ. Kuɔ bɛ kɔmɛ nɛnɛ. Yɛ wu bi live video. Wu cɔl wu köp ya. Param gɔɔk an. Yi ba bi bi kuɔ bi bi kuɔ bɛ live video. Amɛn a kɛt ma yi ca kuɔp ka wɛn. Muc ruɔ mi gär ki luak da ma kɛt in ma köp. Lar kɛ wu ka guici. Kuɔ bi ba lɔk yi wu dhɛ. Ku lɔk wä faŋä. Wä nɛn dhaa bäth min a yɔl kuni min wä liŋ kuɔm ni bäth. Dhaa min a yɔl kuni bäth min wä liŋ i̱ läm cɔl ben, läm cɔl ben. Dhɔk ya gär kä luak kä many. Dhaa min wä liŋ kuɔm ni thaak kɛ di thɔw. Yi thɔw. Dhaa min wä liŋ kuɔm a kɔm a nɛn. Faram a gɔɔk ni wä lɔny a gɔɔk ni mɛ ya mac faram. Faram a luɛɛr gɔɔ cɔt a tämɛ. Kɛ päny kuɔm ni bäth. Kɛ päny kuɔm ni kuni dhaa dee yi mac a guɛlɛk wä leth yi. Päny kuɔm ni kuni bäth yi mac a guɛlɛk. Wä thieen kɛ nya kiɛ dee ji̱ aŋkabut ma aŋkabut wä kööb kuɔm lan ji̱ wä kɛ thiecin. Ji̱ dhɛl liŋ nyi mëë ji̱ kɛ thiecin ka ji̱ wä kiu thiecin kä kiu mi rac. A yɛn nuŋ guɔk. Ya tɔk kɛ ni, yi tɔk kɛ ni nyiŋ wuth kääl, kal cɔl ben mɔ gi nyiŋ wuth kääl kuɔp. Ya tɔk kɛ ni. Parɔm a caak piny ɛnɛn, Gidam Cɔl. Wä lɔny a caak piny ɛnɛn. A guɛlɛ kɛ caak piny Gidam Cɔl ɛnɛn. A guɛlɛ kɛ caak piny ɛ wä nɛn dee dee. Sɛny ma nin mɔŋni. Gɛ dhal nyäk kä jäŋ. Ti cam kɛ da nyäk ka guɛlɛ, ya guɛlɛ kɛ kääl, ya guɛlɛ kɛ peth jiɛc piny Cɔl. Dee kɛ ba jiɛc piny mɛy. Kɛ lɔŋ guɛlɛ peth jiɛc piny Cɔl. Kä jɛ bɛɛr yi kɛ bɛɛr a thäm mɛy, kɛ bɛɛr a Lam Cɔl. Amɔ kɛ kur jiɛ di cäŋ. Liny mɛn a ket a Lam Cɔl ben ni. Kɛ buŋ a guɛlɛ ka cuɔ mɛy mɛn a kur jiɛ ka̱cni. Kɛ buŋ a guɛlɛ ka cuɔ mɛy mɛn a kur jiɛ ka̱cni. Dhɔk wu wac math mɔk kɛ Canada dee. Mɔk ca pɔn ka tam a tam i London. Kɛ pɔn ɔ dhuny. Yi̱ ŋa̱n a yɔl kiɛt bä, yi̱n a yɔl puɔth Cɔl yi̱n a kiɛt. Nya wuɔɔdɛ a kɔɔp i̱ live video dee ca thɔɔ, a ca bɔth thɔɔ, a cik a wi̱i̱ bäth, a cik a wi̱i̱ bäth, a cik a wi̱i̱ a guɛlɛk di cik a naak a guɛlɛk. A cik a wi̱i̱ a guɛlɛk a can ji̱ ku bi̱i̱ bä ki wun näk ɛ wun mi kɔp kuɔp ni. Danɛ kɛ lɔŋ kɔn ni näk a thɛ Cɔl di ca ben, a näk bä lac, a näk bä lac, a näk bä lac, a näk bä lac. Wä ki̱th a näk bä lac, mɛn a näk bä lac. So wi̱c a mak kɔp a wäl. Ɛ nya wuɔn nu thɔɔ cik a naak a guɛlɛk kɛc ku ŋäny. Kɛn a ben ba tiɛk. Kɛn a ben ba tiɛk. Cik a naak a guɛlɛk. Kɛn a naak a guɛlɛk. A guɛlɛk. Pɛth kal than. La nɛ kɔlɔŋ ŋi̱i̱c da nyäk. Kɛ bi nyäk kɛc nu kääl a guɛlɛk. Kɛ bi nyäk kɛc nu kääl a guɛlɛk. A ŋi̱i̱c ba nyäk kɛc dee a guɛlɛk Lam Cɔl. Yi ba nyäk kɛc dee a guɛlɛk ni muɔthɔn mi cɔl cuɔl. A ciɛ ni kɛn a kɛ da a mak a liny gik a gɔk jäŋ a Malakal. Ya bi wäk. Ka liny a nyak yɛ ka jäŋ wä kiu käc ben. Gin wi̱c a kiu ri ciɛŋ ya kɛt ka gin. Wä col a kɛl bäth. Ka nuaar kɛ cɔl ka kɛ ci ba kɛ jɛ kɛl. Yi ŋa̱n a bi piën nuaar kɛ cɔl nyimɛ yi thɔw. Yi ŋa̱n a bi piën nuaar kɛ cɔl kɛn nuaar da̱ŋ yi kɛ cɔl. Kɛn nuaar cɔl kɛ nuaar kɛ kɛ ret. A nyimɛ yi thɔw. Yi ba wi̱i̱ yi wän. An wä kuny gat cie mi nyal kä Nathɛr. Kɔm ni ba cuɔp. Cɔl kɛ nuaar kɛ ba kɛl. Yi yiŋ a tuc a mi many kuni ca ni da kuɔp nuaar mi kal yi ji̱ lam puɔth cɔl. Yɛ bä wä nuaar, yɛ bä wä jal Nathɛr. Yin na ka ji̱ mɔk a bɛɛr yin. Kɛ ji̱ ba tiɛk a thɛr, yin na ka ji̱ mɔk a bɛɛr yin. Yin na ka ji̱ mɔk a bɛɛr yin. Kɛ bɛ kɛ di jäŋ. Mi ci kɛ lɛ mi ba jäŋ, kɛ bɛ kɛ di jäŋ. Gɔ jäŋ, gɔ jäŋ, gɔ jäŋ, gɔ lɔŋ i̱ ba ŋa̱n jal. Gɔ jäŋ ka nak diaar. Gɔ jäŋ pi̱i̱c. Gɔ jäŋ kɛ bɛ bɛɛr jäŋ. Wä mier cɔl. Dhök, i̱ ci ka cuakɛ cɔl. Lakin ni jɛ mi kɔmɔ gi̱i̱k a guɛlɛ kɛ da gi̱i̱k ma jɛ go̱o̱k a guɛlɛ kɛ ba kɔmɔ kuɔp piny cɔl a guɛlɛ ci ka cɔl. Da. Yi kän a ŋi̱i̱c jam cɔr a guɛlɛ. Lam di ciaŋ de. Min ka nyuɔl cam da guɛlɛ kɛ cɔr piny. Lam ɔr yath di ciaŋ da thɔ. Ca thɔ a guɛlɛ nu pany a lith a guɛlɛ cɔr piny. Ji̱ mɔk a pany a guɛlɛ ben da de kɛ thɔw ben. Yir yia bä thɔ bä lac sak di ba ŋa̱n jal kɛ nyak jäŋ mi, yɛ nyak a jäŋ mi, kɛ nyak jäŋ mi. Dua liŋ cɔl dhuk ni jäŋ a kiu. Ŋa̱n jal a thilɛ kɛ nya ben wä col nuaak kɛ cɔl kɛ ci ba kɛ kɛl ka jäŋ gɔc yɛ. Jäŋ a yuɔ̱ŋ ka bim nɛn 230 a thɔw ca̱ŋ kɛl linya. Kɛ bay liet ka jiɛ thɔw kɛ a däŋ ka jiɛ thɔw liŋ ŋa̱n jal. Wu jäŋ ma kɔp cɔl cieŋ jäŋ ca bɔk ka ben a ila video ri jäŋ ca bɔk ŋa̱c wɔ kɛ nɛ kɛ cɛ ka mac yɛ. Wu col a thilɛ. La leny a duɔ̱ɔ̱k i̱ läm cɔl i̱ da̱a̱ kɛt i̱ cɔl. Cam i̱ da̱a̱ kɛt ka guɛlɛ kɛ guɛlɛ käl wä. Ya cɔl a kɔp kɛnɛ guɛlɛ gɔɔnɛ bi kɔp cɔl, cɔl mɛy mɛn a kɔp i̱ da̱a̱ rɛ. Wu liŋ kuɔp i̱ cɔl mi mɛy mɛn a kɔp i̱ da̱a̱ wu liŋ kuɔp i̱ jɛ bi. A guɛlɛ kɔ lɔny da̱a̱ ku wi̱i̱ dɔɔr mɛn. Parɔm i̱ da̱a̱ ku wi̱i̱ dɔɔr mɛn ni. Mɛn a da̱a̱n ɔ dee nut i̱ kuɔp ni kuɔp a kɔm dee kɛn i̱ da̱a̱ tiger ŋɔ da̱a̱ dee mak ka gɔc a mac a can wä lith i̱ kɛn ŋa̱ lo̱ nyilith a waŋ ɣɔn. Kuɔm ni nyi mak da̱a̱ guɛlɛ ka da̱a̱ wi̱i̱dɛ ɛn a tät kɛ thädɛ. Ɛn a tät kɛ thädɛ ka mak da̱a̱ gɔc i̱ mac i̱ gidam kɛ gidɛ wä lith i̱ kɛn. Wä thieen kɛn a na wä kic cɔl a buɔk. Kɛn a ben wä kic cik a kiet, cik a kiet. A wä kic ba tiger, a wä kic ciɛth ka diktor, a wä kic a kiet, a kiet, a kiet, a kiet kɔ lɔny wä pit i̱ kuɔp i̱ cɔl. Kɛn kiet wä kic buŋin mɛ nyak ɛ yan. Kiet i̱ jäŋ. Jäŋ a ba duuk miɛ kuany la miɛ. Kɔlɔŋ dak kɛc ma duuk yɛ, dak kɛc ma dhäl duuk yɛ käl tuŋi ka yɛ ku gɔc i̱. Buŋ jal duɔ̱ŋ cɔl ma bi kiet i̱. A thaak mac, a thaak mac i̱ ba ŋa̱n jal. Di cäŋ a bään mac dee a yot i̱ cɔl kɛ buŋ da̱a̱ ma ŋa̱n jal lom cɔl kɛ gɛ da̱a̱ ma guɛlɛk. A guɛlɛk ba jiɛc nyi ka̱a̱ŋ kä ka̱l a nyi ka̱a̱ŋ. Ŋi̱r cɔl di cäŋ cɔl a yut a guɛlɛk cɔl ci ka nyɔan ni guɔ̱k. Kɛn a ben rɔ lɔny ɛ nyɛl jɛn ɛ nyɛl ɛ cɔl a Pagan Amum gɔ wi̱i̱ ɛ dɛŋ a jak. Wi̱i̱ ɛ dɛŋ a jak a mi̱th jiɛc cɔl kɛn a naak ji̱ lem cɔl a cuny ji̱ kä dɔk a puɔt ji̱ kä dɔk bä wi̱i̱ ɛ mi̱th jiɛc wi̱i̱ col. Cɔl a dhɛl yɛ kɔny, cɔl a dhɛl kɔny Pagan, cɔl a dhɛl kɔny lam. Di cäŋ kɛ cieŋ a guɛlɛk daak dee cɔl tɛɛk kä tɛɛk a kɛl. Kuɔp a kɔm nyi mɛɛk jiɛ nɛ kɛn i̱ dak gin a ŋin mä guɔk nɛnɛ. Jiɛ dhaar kuɔmni dɔɔr mɛn ka gäm i̱ a guɛlɛk i̱ ci ka gɔɔc a mac. Rɔk ba dɔc. Yɛ biey cɛ nɛ mucurua mi gär ki gär ki jam ni dhäl ben. I̱ da mac min ɔ gɔc ɛ Malakal wänɛ kuɔl Farom wänɛ gɔɔk ni jam ni dhäl ben. Jiɛ dɔk ɛ thɛc dɔk ɛ many. I̱ da Tiger mi nu many. I̱ da Ginaŋ in mi nu many. Wä lith yiëë ŋa̱n a wi̱c wä nɔk ɛ many kuni. Wä liŋ kuɔpni. Wä lɔny wä yic ka kiɛt bäth kɛnɛ dhaan wä naak naak. Mi na ji̱ mɔkni ka mak ɛn kɔk wi̱i̱ yi̱ nyɔw jal manydɛ. Duɔth duɔth math. Kä yi̱ kɛ bi nyak jäŋ. Yi̱ a thɔɔni guɔk thakɛt kɛnyɛ di yinɛ. Kɛ bi nyak jäŋ. Cɛ mi yi̱ nyak ka gual yi̱ bɛ nyak ka gual kul kul. Kuɔ bɛ kɔm inɛ piny cɔl a käl bi nyɛ kɛnyɛ ko̱o̱m inɛ ba piny cɔl. Kɛ lɔŋ mi pan cuɔl a wun wi̱i̱ piny ka ŋu guɛɛr a wun kur kɛ ciɛt jäŋ kuni. Ka bɛɛr mɔ cɔl min kuni. Kɛ lɔŋ bɛɛr mɔ wä puth a guɛlɛk wä guɛlɛk cay. Yuk thap thakɛt ɛ liŋ ni dhäl luaŋ lam a ba diktor a dhäl yɛ luaŋ. A dhäl luaŋ wä kic a kal yɛ ya Tiger a dhäl yɛ luaŋ. A dhäl luaŋ ya nyɛl ni cuɔl a wä läny wä mum kɛ America de. Ba luäŋ a ji̱ mi dhɔk ɛ wac ɛ math ɛ mɔk ɛ Canada kɛ nyindɛ. Wut a kɛ nyak jur di wut a nyak cɔl. Wut a nyak jiɛ cɔl ɛ läm cɔl. Nyimɛ kuarɛ ni nyimɛ kä yuɔm dɛ wut a nyak cɔl ɛ läm cɔl. Wut ka näk mɔ thɔn thakɛt i̱ bɛ lac thakɛt. Nuamɛ ni ba nuami a yɛ bɛ wä kuny wä jal Nasir. Yi̱ näk a nuath dhɛr kɛnyɛ ben lan a nuath kä cɔl kä ba kɛl. Nuath kä cɔl kä ba kɛl. Jiɛ cɔl ben jiɛ ya guɛlɛ kä kääl wä kɛ läm nuath kä ya Juba ben buŋ dam mi nyak i̱ nuath. Nuath kä cɔl kä ba kɛl nuath yet a mi ci la mi ku cɔl yet a mi ci la mi kun. Peth yïn wu bi wu cua̱k cɔl kɛ nuath yi̱ thɔw kɛ lat yi̱ thɔw. Agɛ ni ci ka dɔk kɔth di cieŋ a bany a kuɔp jäŋ kɛn ji̱ ci ka dhaal kɛn jiɛ a imiri. Li nya nyak yaw jäŋ a kiu jäŋ ja bɔk yak bɔk mi rac jɛ jäŋ a kiu. Guɔ ŋan jal a thili. Mi tɛn 30 a thɔw ca̱ŋ kɛl. Linya ŋan jal. Ka Fadaŋ. A Fadaŋ mɛn a dhal cɔl ri ciaŋ kä ja bɔk cɔl mɛn a ya kɛɛr a bä a bɔk yike. Ka lieth kɛ ya ila video ni kä ŋäc wä kɛn ji̱ ca thɔk dhuk. Lan a linya ba kä jäŋ linya pɛth cɔl. Yɛn wä ben wä kɔp kɛ Farom gɔɔani, Farom gɔɔani, Farom ca bet kɛnyɛ bet kɛ wä lany lɛ kɛn ja kɛ nyäk jäŋ kä yɔm ya. Wä kɛnyɛ nyäk a